nakalipas sa langit nindog ta nakalipay ug nagaawit sa kahibulungan nga buhat ni Jesus. Siya miani pagluwas ka nato sa malipayo nagpasan sa iyang cross. Halaran ko siya ug daygon ko siya hantod makita ta siya dayon. Anak sa Dios padayon sa gahom sa ngalan ni Jesus. Anak sa Dios padayon si Jesus mao sa gihapon. Anak sa Dios padayon mananaog kita sa yanganan. Anak sa Dios padayon sa gahom sa ngalan ni Jesus. Mga sundalo kita ni Kristo, siya ang atong Pangulo. Mga sundalo kita ni Kristo, siya ang atong Ginoo. Isayaw siya sa bisan asa nga maoy mangluluwas ta. Muluwas siya ni bisan kinsa nga muduol kaniya. Atong iisa iyang bandera nga si Jesus isang yaw. Hallelujah, hindi kita magkakaluya. Ang panahon na doon na hamon ang kadaugan atong maangkon. Kung kita magpadayon sa adiya may ganti kita nga sa langit iandam na. Dagan sa lumban ni kinao nagali nagahulan. Iyai ang tanan ni mong asay tutok sa daghanan. Magasaksi ka ni mo nagatan, dili ka magkabugna. Dagan sa lumbaning kinabuhi mananaog kang Jesus. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tilan mo sa pagsimba sa ngalan mo. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang kusog, kalipay ko. Yes, God, Jesus. Pasalamatan Ginoo. Salamat sa mensahe sa auditor na kahatag kag kasig kanamo. Yes, God. Ginoo ikaw mapigong sa matag usa kanamo. Samtang kami Ginoong Dios dinhi tuiga amo kang pasalamatan kamo sa tanan. Kabisan pa niabot kanamo ang mga pagsulay, problema, balatian, apan naa ka ng pagtiniwala kanamo Dios. Yes, God. Kahatag ka Gismo ka kusog aron kami Ginoo magapadayon. Itugot nga sunod tuig o Dios. Yes, God. Na kaming tanan
magpanampuson, magpadayon. Yes, God. Magpanalagan. Jesus. Mabudman ka na mo, ang maproblema, magbatian, apan, ikaw ang nagkanaandam. Amen, God. Salamat, o bisan pa kining gagmay panon, ikaw mga panalangin ini, nga kaming tanan, mag-iusag gayon. Yes, God. Sa pagpagalag, dalaygon ka sa katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ano yan ta sa, wala sa amin.